Ошо көндәрҙә Күгәрсен ауылында Умырзая халыҡ театры Ркаил Зәйнулланың «Силәгенә күрә ҡапҡасы» тип исемләнгән комедияһын сәхнәләштерҙе. Хөрмәтле тамашасылар, зәңгәр экрандар янына яҡыныраҡ килегеҙ. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙе был премьераны ҡарарға саҡыра. Хәзер керде ди. Чык эшеңә соңга каласың. Башны чыгарыйм әллә бәлешнеме? Син үзеңә генә кара инде. Кара мин үземә карап торырга мине кем дип беләсең? Йә әйт инде башнымы бәлешнеме? Чистый башны катырдыгыз инде. Тегесенә ит кирәк, монсына бер нәрсә кирәк. Бар, итне чыгар, монсы ит ярата. Ит ашаган малда өмет бар. Үлән ашап ерак китеп булмый. Бу егет мәйтәм, үзе дә дуңгыз шикелле таза, аның итне ярата. Бар инде, бар, сөйләнеп торма, бар. Менә шулай инде. Көне буе аяк асты сөйләнеп торма. Рәниф! Була алыйсыңмы әллә? Шәп! Бикә! Әү! Мускулларын тотып кара әле, кара. Бурсык кебек бии, ә? Эй, бии инде, бии! Әйдә инде тизрәк эшеңә генә соңга каласың бит инде. Тотып кара дим. Бикә, уңдың син миннән. Тыгынырга әзер. Нәрсә? Ашханәгә рәхим итегез дим, ханым әфәнделәр. Тотып кара әле, дим, Бикә. Әй, Рәниф абый, кая үзем тотып карыйм әле. Ой, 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 ой. Ир ичмасам. Беләбез инде, беләбез. Бар, эшеңне кара. Менә Рәниф абый, күрдеңме? Бер авыз әйтеп сүз әйтер хәл юк, үзеңнең эшеңне бел. Чистый хәлемне бетердегез. Инде хәзер миңа нишләргә белмим. Монысын озатып өлгермисең хәл, тегесе кайтып керсә. Йә инде җитәр, серкең бигрәк су күтәрми. Әйттем бит, хезмәт хакыңны арттырырмын дидем. Рәниф абый, син яраткан гына йылкы итеп пешердем. Соңгарак куарта чыгарырмын сарымсаклап. Ну, син кеше, Фирдәүс. Әйдә монда гына чыгар, ашханәгә кереп чемченергә вакытым юк. Бар инде, бар, чыгар тизрәк, бар. Җаны теләгән елан ите ашаган ди хәзер. Бар. Мин гади кеше. Лондоннарны күрмәгән. Шәп! Гыйбатлыгың белән мактанып торма инде. Менә, Рәниф абый. Ну, малай, молодец, Фирдүк. Әйтмәде миңа шулай дип, фу, нинди тупас. Фирдәүскәй, кара күзкәй дип элек зур торганнар әле. Тәбигать ялгышкан бит. Тәбигать сиңа хатын-кыз гына булып туырга булган да бит. Күзеңдә кара бугай. Тәбигать. Тәбигать үлде бит инде ул. Урамда 21 гасыр. Сөйләмә дә инде. Акчаң гына булсын хәзер, әллә нәрсәңне үзгәртеп бирерләр. Тәбигатьне алдап булма. Менә Фирдәүс, Фирдүк, менә син бүген ничектер сибәрләнеп киткәнсең. Әйтмәде миңа шулай дип Фирдүк дип, фу, нинди тупас. Беләсеңме Фирдәүс нәрсәне аңлата? Белмәскә әле. Фирдәүсне? Фарсыча Фирдәүс оҗмах дигән сүзне аңлата ул, наданкаем. Әйе. Оҗмах дисең инде, а? Әйе. Кемдер керә инде шул оҗмахка. Собака. Сөйләнеп утырган буласың инде, кеше ояты. Һә. Әйбәт ул. Тик чеп-чи ярата бераз. Үзеңә ярагыш. Чисталык ярата, бик пөхтә, аш-су дигәндә инде аңа тиңе юк. Ансы әйбәт. Аннары күнектем дә инде мин аңа. Сүз йөртми, чын хатын-кыз, үзең беләсең, гайбәт капчыгы була бит. Миңа димә. Әй, син шундый инде. Синең белән бер нәрсә турында сөйләшеп булмый. Сез ирләр барыгыз да бер чыбыктан сөрелгән. Башланды менә. Менә 2 сәгать кенә вакытың калды. Ой, сөйләшергә яратасың да инде. Соңга каласың бит эшеңә. Сине күзеңне сәгатеңне алмыйсың ул. Көтмисеңдер дип торасың. Соң синең өчен көяләнәм бит, синең өчен борчылам. Сүзне икенчегә борма инде. Өлгерәм әле мин. Соң Рәфис Харисовичны бит беләсең. Холкы ордым да бәрдем. Эшеңнән куыр да чыгарыр. Андый эшсез урынга кызыгучылар күп хәзер. Спорт эшсез урын була димени? Мин дә кичкә хәтлем эт булам бит. Син беләсеңме, бокс нәрсә ул? Нәрсә булсын инде? Кыйнашу? Ой, надан. Бокс ул, беләсеңме, бокс ул бокс. Бокс ул бокс инде. И без чемпион. Уфа чемпион. Теге кем әле? Греков килеп карап торды тренировканы. Күренеп тора, әле боксер булган. Эй, улым, соңга гына каласың инде. Менә бәлеш тә булды. Ай, бәлеш суына торсаң, бит тизенә кереп киенеп чыгыма. Ничек инде киенеп чыгыйм, бәлеш бит кайнар киенсә тәмле була, Рәниф. Калганын төреп бирерсең. Ну соң озат алайса, хәзер тегесе кайтып керсә, булыр анда әкәмәт. Бикә, кер әле монда. Эй, җитте инде, соңга каласың бит. Кер әле дим. Бер нәрсә күрсәтәм. Шаккатам. Мин күрмәгән нәрсә юк анда. Сюрприз. Соң бар инде сюрприз дип бит инде, ой Алла. Эй, башымны гына катырдыгыз инде. Сюрприз. Хайда, Фирдүк, ай, ту. Исен инде бит, ә? Бат бәлеш. Хәзер кадәр эләкми мондый бәлеш. Так. Монысын боксер өлгерми инде моны ашап. Кайсысы кайта әле бүген? Һе, Кәбир. Авызы бәхетле икән. Болары боксерга. Тукта, моны авызга алыйм. Бәлеш. Ә? Фирдәвес! Фирдүк! Тьфу, черт. Кайдасың син? Кил әле бер нәрсә күрсәтәм. Шаккатасың. Мин монда. Менә, кара әле. Ни ул? Рәниф бүләк итте. Алтын медальон. Рәниф! Китте булмас. Үлгәнче муеныңа тагы бер ди. Шулай диме? Аңа ышансаң. Син аны ачып кара. Ачыла ул. О, бу! Кем бу? Танымыйсыңмы әллә? Сакаллы бит. Чибәр егет, ә? Чибәр, ә? Рәниф бит бу. Точно Рәниф. Противный. Мин бикәмә кемне бүләк итим? Сине түгел бит инде. Үземне. Чибәр, ә? Син сакаллы идеңмени? Әй, армиягә киткән көнне төштем мин фотога. Анда бит мин чак кына спорт мастеры булмый калдым. Тотып, тотып кара. Мускулларны тотып кара. Әйтмәде миңа шулай дип, әтү үпкәлим. Кәрәмә. Соң авыз тутырып әйт инде шуңа Фирдәүс дип. Ие. Китеп бара шулай Самарага. Поезд тулы Уфа шпанасы. Теге берәм-сәрәм авыл малайлары да күренә. Шунан берсен алып чыкканнар бит тамбурга. Нишләтмәкче булалар? Акчаксалар. Мин моңа түзеп тора алмадым. Кем безнең татар малаен кыерсыта? Хе, син дә күрсә. Сылап кына тор, берсенә. Дре. Берсенә ху. Берсенә апперкот. Армиядәге минем арттан иярә бирде. Берәү дә тимәде теге малайга. Йә инде тынычлан, тынычлан. Фирдәвес, су китә. Зиннур шәп малай, теге служакны әйтәм. Һаман да минем яхшылыкны онытмый әле ул. Көз, һәрбер көз саен миңа чикләвек ибәрә авылдан. Чикләвек яратам мин. Чәй эчеп тормыйсың да, эшеңә соңга каласың. Рәниф абый, мин сиңа бер капчык ризык әзерләдем. Әйе, үзең белән китердем. Әйдә. Капчыктагы ризыкны бирәм, әйдә китик. Тукта әле, тукта, нишләп мине куасың сез? Мин нәрсә? Чәй эчми китергә татар түгелме әле? Ну, соң өлгермисең бит инде. Ат бу бәлеш. Кемдер мактап йөри. Рәни! Җитте! Әйдә хәзер генә чыга кузгалмасаң бетте, анда эшсез урынында укый. Тиз бул инде. Бакча, бакча. Тук, ана китеп китсен инде. Ой, Соң бала. эшсез калсаң нишлисең? Таксига. Ха! Бу хәтлеме? Үземдә дә бар иде. Яра инде, яра, без бит бер гаилә. Әйдә, бар инде, бар. Озаттыңмы? Вәт хәсрәт. Өстегезгә кемер кайтып килә икән дип. Бәтәдән нервыларымны. Тынычлан инде, тынычлан. Хезмәт хакыңны арттырам дип әйттем бит. Кайттымы Кәбир? Кәбир булмады әле ул. Кем соң алайса звонок биреп тинтерәтте? Ләйсән ниндидер, Ләйсән. Мин Бикәнең әхирәте ди, Балтачтан килдем ди, бергә укыдык ди. Ләйсән? Әйе. Ләйсән. Ләйсән! Ләйсән? Кайда ул? Кертимме? Кертмәдеңмени әле? Буй буны. Ул бит минем универдагы иң якын, иң якын. Үтерәләр болар мине. Кайда инде сумка? Ох, бәлеш. Ләйсән, син шундый ук сылусың, шундый ук чибәрсең. Нәкъ Ләйсәнсең инде. Бер генә җирең дә үзгәрмәгән. Шулаймы? Ага. И, рәхмәт инде җылы сүзеңә. Үзгәрмичә булмый ла инде ул. Мына монда май утыра башлады. Ә синең элеккечә өзелеп тора. Соң, әхирәткәем безнең яшьтә. Әйдә син, үз, уз, үт. Бәтәш! Син китмәдеңмени әле? Сумканы онытканмын. Фирдүк сумка әзерләдем дигән. Пычаксыз суясың инде. Фирдәвес! Киттем, киттем. Менә. Фирдәвес мин, аңладыңмы? Әй, Фирдәвес. Фирдәвескәй, кара күзкәй. Бар инде эшеңә соңга гына каласың бит. Рәниф, элекке боксер, хәзер тренер, универсиадага әзерләнәбез. Җиңәсез инде болай булгач күренеп тора. Җиңә! Эшеңә барып җитә алмый әле ул үшән. Бар дим тизрәк. Исемеңне кем дип белик, Гүзәлкәй? Ләйсән, Бикә белән бергә укыдык. 5 ел бер бүлмәдә аунадык. Мин туган якка кайтып киттем. Ул монда. Монда ничек күтәрелгән. Җитте инде, җитте. Аның эшенә өлгерәсе бар. Ә мин Бикә дустыңның тормыш иптәше. Шулаймыни? Ә мин белмим дә. Бикә, нигә мине туйга чакырмады? Туй булмады бит әле. Тормыш иптәше генә әле ул әле. Әйе. Туй булмады. Фирдәвес, озат Рәнифне. Әйдә, Рәниф. Бар инде. Әйдә. Бар. Бар. Әле генә китмисеңдер бит. Мин бер атнадан кайтам, син китми тор, яме. Без кунак яратабыз ул. Әйбәт микән? Кунак кунакны сөймәс, хуҗа беркемне дә сөймәс. Әйдә инде, Рәниф абый, кузгала. Дә, мин бөтенләйгә дип килгән идем дә ул. Эй, Бикә, син нинди бәхетле, ә? Әйе, бәхетлеләр уңды ул өсте-өстенә. Фирдәвес. Бар, чәй яңарт. Ана шул. Туры әйткән, туганына ярамаган. Тәмам узындылар. Ә кемең буласың монысы? Хезмәтчем. Әйдә син, уз, уз, утыр. Әйдә. Әйдә. Эй, сез монда тамам буржуйга әйләнеп беткәнсез бит. Хезмәтче. Тик ул әллә ниндиерәк. Ниндирәк? Ну, нинди дип инде, мин дә бит телевизор карыйм әзрәк. Соң, нигә исең китте алайса? Нормальный трансвестит. Нәрсә? Нәрсә түгел? Кем? Хатынша инде безнеңчә. Шулай дигән. Юкса әллә ни свистит дигән булып. Син аптырама, табигате шундый аның. Эй, аптырамыйм инде. Син бит студент чактан шундый оригиналь идең бит инде. Хезмәтчең генә инде кеше төсле булмас. Акчасы күп булган кешегә кызык кирәк бит инде ул. Синең монда йортың да галәмәт, әй. Йортым да шушы, офисым да шушы. Синең эшең гөрләп барганга ошый, ә? Эй, студент чактан ук син шундый бик ушлы идең бит, ә? Эй, әхирәткәем, башыңны эшләтсәң яшәргә була хәзер. Син соң, син ничек яшәп ятасың? Нигә килергә әйттең безнең якларга? Инде синең белән ничә еллар күрешкән юк, сөйләшкән юк. Эй, Нинди йомыш төште? 9-10 еллап бардыр инде. Әйе. Теләсәң, кайчан килеп чык дип чакырган идең бит. Менә, килеп чыктым инде. Шулай инде, кил, чакырган җиргә кил диләр. Әйе, куган җирдән кит. Ни йомышың төште соң? Эй, йомыш дип, бик йомыш та түгел инде ул. Эй, үзем дә инде агач тел. Соң, болай гына да килергә була бит инде. Сагынып, хәл белергә дип. Бизнес шулай инде, әхирәткәем. Анда бит үзең беләсең. Син миңа, мин сиңа, үзгәртә инде ул. Мин сине шундый сагындым. Хәтерлисеңме шул җырны? Эй, хәтерләмичә. Теге Ленин урамында, күпер башында гел шул җырны акыра идек бит, әйме? Хашим дигән егет белән йөри идеңме әле син анда? Әллә тагын Хашим идемени ул? Хәзер ничек соң? Гаиләң ничек? Балаларың бардыр инде. Эй, чыккан идем шунда бер мокытка. Авылда ни, әллә ни сайлана алмыйсың. Эчә торган булып чыкты теге. Үзе мокыт, үзе эчә, шулай ярыйм инде. Бераздан кул күтәрә дә башлады. Эй, озакламыйча больницага да эләкте, аерылды. Үлдеме әллә? Әйе, үтерерсең. Таш астыннан чыккан бит ул. Кызган табаны тотып тора идем, килеп башы белән бәрелде. Исерек булгандыр. Балагыз бармы соң? Аңа тагын бала. Булдыксыз. Эй, хәтерлисеңме? Теге вакытта бала төшереп харап булдым бит мин. Ярамый дигәнгә карап тормадык шул. Теге доктор әби дә нык үгетләгән иде. Хәтерлисеңме? Соң хәтерләмичә инде, әхирәткәем. Бала асрап кемнең яхшылык күргәне бар әле? Ана, минем бер танышның бер улы наркоман, икенчесе дебил. Эйе? Эй, дөрөҫөн генә әйткәндә, әхирәткәйем, мин бит монда кейәүгә сығырға тип килгән идем. Бәлки тороп та китермен әле. Шул да булғанмы проблема? Сиңә әйтеүе еңел шул. Кеше хәлен кеше белмәй, үҙ башына төшмәсә. Синең бит ана баһадир ҙа ир, аяҡ аҫтында тузан. Аҡсаң күп булһа, йүнле ир табыуы ҙа анһаттыр инде ул. Эй, әхирәткәйем, әллә көнләшәсең инде? Эй, көнләшмәйсә ҙә булмай инде. Йәшерен батырыны юҡ. Кешесе бит һуң көнләшмәҫлек түгел. Эй, әхирәткәйем, шуның өсөн яратам да инде мин һине. Эй. Юғиһә, тирә-яғымда гел аҫтыртын көнләшеүселәр. Йүнле ир табырға хәҙер аҡса түгел, баш кәрәк. Йүнле ир, аҡсалы ир тигән һүҙ инде ул. Ә аҡсаны мин үҙем табам. Һин ирләр тип һөйләйһең, нисәү ине һуң? Күрерһең әле. Үҙеңдең берәй күҙ төшөрөп йөрөгән нәстәң бармы һуң? Эй, әле бөгөн генә килеп төштөм бит әле. Эй, монда килеп аҙашып бөтә яҙҙым. Алтын тигәс килтереп ҡуйғандар ине. Кергәс аҙаштыҡ инде мына. Эй, мондағы йортлар, хан сарайы тиерһең, ә? Вот аҡсалы кешеләр күп икән беҙҙең илдә. Кейәүгә сығып бәхетле булырмын тип уйлайһыңмы? Һуң туйҙым бит әхирәткәйем ялғыҙлыҡтан. Салҡын мендәрҙе ҡосаҡлап күпме ятырға була инде. Эй, әхирәткәйем, ялғыҙлыҡтан ир ҡотҡарамы ни? Ә үҙең һуң тораһың бит әле ана теге тренерың белән. Эй! Әйҙә, ҡыҙҙар, сәй булды. Әйҙә, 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 сәй эсеп алайыҡ. Оп, о. Ултыр, ултыр, ултыр. Бәлешне җылытып алып чыгыйм әле мин. Кәбир кайтканчы. Бар, бар, бар. Кайтканчы ди? Кәбир кайтканчы, минем икенче җефет. Ярты сәгать элек кайтырга тиеш иде. Әлдә әле соңлады. Нәрсә? Әстәғфирулла дияр иде минең әби. Шаяртмыйсыңмы ул? Эй, нинди шаярту? Нигә? Ирләргә генә берничә хатын белән торырга дигәнмени? Мына мин сәламәтлегем җитә, байлыгым бар. Нигә мин берничә ир белән тормаска тиеш? Заман үзгәрде, хәзер әхирәткәем. Ирләр алар безнең кискән тырнакка да тормый хәзер. Бәлеш, ничә ирең бар соң синең? Өчәү алар миндә. Дөнья бит инде ул мына шундый. Кемгәлер өчәү, миңә берәү дә юк. Мин бит әле аларга кияүгә чыгып бетмәдем. Кәләш кенә бит әле мин. Эй, басылмай мынау шоколады. Соң икенчесен ал. Ҡара әле, һин әйтәсең өсәү. Ә нигә синең өсәү генә ул? Нигә дүртәү түгел? Мосолман ирләренә бит дүрт хатын алырға ярай диләр. Эй, әхирәткәем, расписаниеға сыймай дүртенчесе. Нәрсә? Эйе. Мына бүген бит воскресенье. Суббота, воскресенье Рәнифнең ял көннәре. Эйе, мин аны шәһәр читендәге спорт базасына каравылчы итеп урнаштырдым. Атна буена шунда. Воскресенье көнне кич Безнең фирма шоферы Кәбир кайтып төшә. Ул Германиядән фура белән шоколад ташый. Аның ял көннәре булып понедельник, вторник. Өченчесе инде Җәгүр. Болгарда гид булып эшли, тарих фәннәре кандидаты. Аның ял көннәре булып среда, четверг. Үземә ял көне булып инде әхирәткәем саф мөселманнарча пятница кала. Җефетләрсез генә рәхәтләнеп ял итәм. Ә бер-берсе белән килештерәләрме соң? Эй, әхирәткәем, белми алар бер-берсен. Һәрберсе үзен бердән-бер дип саный. Тукта әле, тукта, дөнья бит бу. Ә берсе эшкә киткәнсе, икенчесе кайтып керсә, җанжаллашып, әллә нәрсә эшләп бетерсез, дует. Юкны сөйләмә инде. Безнең замандамы? Эй, көнчел ир булса, бу утырырга да мөмкин, аталла кебек. Әкият сөйләмә инде. Монда бит система. Һәркем үз вакыты белән кайта, үз вакыты белән китә. Ие. Фирдәвес! Фирдәвес! Тыңлыйм. Бүлмәне җыештырдыңмы? Япмаларын алыштырдыңмы? Рәнифнең исе дә калмасын. Үпкәләгән ахырысы бу. Эй! Холкы бик тиз үзгәреп торучан аның. Тик шулай да эшен җиренә җиткереп эшли ул. Моңа кадәр бер генә дә хата җибәргәне булмады. Эй, малай, монда баш кирәк. Кирәк. Юкса бик тиз буталып бетә моң бар, әй. Белмим, нигә шулай азапланасыңдыр ул? Мына миңа берәү булса, шул җитә. Берәү булсын, берәгәйле булсын. Соң, әхирәткәем, син аңлыйсыңмыни аның рәхәтлеген? Очып карамаган кеше аның рәхәтлеген белми. Статус икенче бит минем. Аңлыйсыңмы? Эй, аңламыйса, ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә. Хикмәтләр ясап ятасың икән. Әхирәткәем, бер генә яшибез бит. Гөнаһынан куркмыйсыңмы син? Гөнаһы булса да, ирләргә бит аны. Ходай бит аларны чүпрәккә әйләнер өчен яратмаган. Ә хатын-кыз инде ул чүпрәкне бик еш алыштыра. Агач күрке яфрак, хатын күрке чүпрәк дигәннәр бит. Шулай түгелмени, әхирәткәем? Әй, инде. Ни әйтергә дә белмим. Тамам башым катты инде минем. Кияүгә чыккансы монда яшәп торырмын дип килгән идем, булмастыр ахырысы. Нигә булмасын инде? Аны кунак бүлмәсе бар. Яшә шунда рәхәтләнеп. Күңелем сизә, озак тормассың син монда. Икенчесе мәллә? Фирдәвес! Кәбир кайтты ахрысы. Син авызыңны чамалап ач. Ассаламу алейкум. Салам алейкум. Кәбир! Сагынып беттем. Нигә озакладың? Фураны базага кертә алмый азып беттем. Ишек алды киңәйтергә кирәк. Киңәйтербез, киңәйтербез. Менә таныш булыгыз, әхирәтем Ләйсән авылдан күчеп килде. Кәбир, минем ярәшкән. Хәләл җефете. Синең өчен борчылып тора идем әле. Арыгансыңдыр да инде. Юл бит булды инде. И. Рәхәтләнеп 2 көн ял итерсең, боерган булса. Дога кылып алыйк. Табын әзер. Сиңа атап кына бәлеш пешердем, Кәбир изнәй. Соңарак сумсалар әзер була. Иртәгә пылаудан авыз итерсең, Алла бирсә. Бисмилла әйтеп. Бәрәкалла. Кулны чайкап керим әле, ата. И, бар, бар, бар. Монысы бик динигә ошаган. Үзбәкстаннан күчеп кайтканнар алар. Әти-әниләре безнең якныкы. Теге вакытта уптым күчеп кайтканнар. Төс кыяфәте дә әйбәт кенә. Соң сайлап өйләндем инде. Әй, әйтеп карыйсың инде. Өй кемнеке шул өйләнә инде? Шул инде, шул. Кайсы авылдан идең әле син? Ни, авылдан ук түгел инде. Район үзәге, мин Балтачтан. Балтачтан, мин дә Балтачтан бит. Шулаймыни? Моны бәхет, исәнме якташ? Әтисәннән кайткач, 10 ел шунда яшәдем мин. Әни әле һаман да шунда яши, мәчет урамында. Ә мин Ленин урамыннан. Анда Ленин урамы юк та. Ничек инде булмасын? Мин бит шунда туып үстем. Безнең йортыбыз Ленин һәйкәленең артында гына. Балтачта бөтенләй Ленин һәйкәле юк. Бикә, ул мине юри ирештерә. Ничек инде бөтен җирдә булганда Балтачта юкмыни? Кулын сузып әллә каян күренеп тора бит ул, бүген генә шуңа килдем. Белмим инде алайса. Мин ярты ел анда кайткан юк. Җәлил хәзрәт ничек кенә йөри анда? Исән саумы? Юк бездә бернинди дә Җәлил хәзрәт. Фердинанд хәзрәт бездә. Туктагыз әле, туктагыз. Сез нинди Балтач турында сөйлисегез соң? Ләйсән бит Башкортостаннан. Анда да Балтач бармы әле? Ә безнең Балтач Казан артында гына. Эй, барыбер икегез дә Балтачлан инде. Ниме? Мәчеткә дә йөрисезме, Кәбир кияү? Ничек инде? Мин мусульман булып та мәчеткә йөрмәгәч. Эй, гел ерак юлдасыз бит, шуңа гына әйтүем инде. Ансы шулай. Җае чыгып тора аны теләсәң. Гает намазларын да калдырган юк. Нишләп торасыз инде бәлеш суына? Эй, әйдәгез инде, әйдә, ашыгыз. Әйдә. Әйдәгез, әйдә, әйдә, әйдә. Әйдә. Бу ни бу? Ой, нәрсә? Менә. Ләйсән! Нәрсә бу? Ну, бу бит белмим. Соң синең астан чыкты бит. Син нәрсә? Минем ирем боксермыни минем астан чыгарга? Кем калдырды, кемнеке бу? Минеке ул. Мин бокс уйныйм. Кия! Ху! Ху! Бер топ! Ху! Ху! Син боксчы? Әллә кем булдысың әле монда сезнең белән? Җитте! Бәлешнең рәте киткәндер инде. Җыеп йөр нәмәстәкәйләреңне, Фирдүк. Әйдәгез ашханәгә. Боксчы. Һич уйламассың. Тагын бер нәрсә сатылып калмаган инде. Сезнең. Нигә байтакка кирәкне бирә бит инде. Җабыр! Кемне эзлисең? Кемне кыйнарга җыенасың тагын? Син Болгарда түгелмени? Синең каршыңда басып торам бит. Туристлар белән кайтып төштем кичә генә. Иртәгә тагын китәм мин. Бер кичкә генә кайттым. Булдыргансың. Сагындым бикәне, ник шатланмыйсың? Бей, бикә шатлансын, нигә мин шатланырга тиеш? Сагындым, а? Сагынмый тагын. Мин сине генә сорап тора. Кайчан кайтыр икән ди. Ә бикә үзе кайда ул? Бикә ни каядыр кит. Министр чакыртып алдымы? Әйе. Син, димәк, бүген монда кунасың, әйеме? Кайда куныйм мин тагын, үз өемдә кунмыйча? Дөрес сөйлисең, дөрес сөйлисең. Дөрес сөйлисең. Үз өеңдә кунмыйча. Кара әле, әйдә алай булса, кереп ятып тор, яме? Син юлдан арыгансың. Әйдә. Тукта әле, тукта, Фирдәүс, син бүген әллә нинди. Мин бит бүген ашыкканмын, тамак ялгап барысы бар иде. Кая анда ашханәдә берәр нәрсә бармы? Юк, юк, ни, Җәгүр, син кереп ят. Мин, телисеңме, яныңа кереп ятам. Бик шәп шәп. Так, сиңа тозлы кәбестә, кыяр, кишер, бәлеш, бәлеш, тагын нәрсәләр инде? Нинди бәлеш тагын, Фирдәүс? Син бит мине вегетариан икәнен беләсең бит инде. Чәй, чәй, Фирдәүс. Чәй, Фирдәүс, апшырга кирәк. Стоп, Фирдәүс, син бүген әллә нинди башыңа зыян килдеме әллә синең? Зыян да килер. Кара әле. Әйдә кереп кенә ятыр. Киемнәреңне шунда эл, машина белән керләреңне юырмын. Шунда гына кереп кенә ятып тор. Фирдәүс, син кая югалдың? Бикә чакыра бит. Бикә! Ләйсән, Бикәнең әхирәте. Җәгүр, Бикәнең ярәшелгән егете. О, Җәгүр! Кемгә Җәгүр, кемгә? Бик шатмын, шатмын. Кемгә Җәгүр, кемгә Егор Петрович? Чуаш халкының горурлыгы. Чуаш Болгар халкының. Әйе. Эй, моны мин сезне нәкъ шундый итеп күз алдыма китергән дә идем инде, Егор Петрович. Бикәнең сөйләүләре буенча. Бикә чакыра дидеңме? Әйе, Бикә чакыра. Ну, телефоннан чакыра. Телефоннан инде, телефоннан. Хәзер бит инде теге телефон вакыты. Бер нәрсә эшли алмый ул мин телефоннан. Мин аңа әйтермен, Җәгүр кайтты дип әйтермен, яме? Син кереп кенә ят инде, әйдә, Җәгүр. Кереп кенә ят, Болгар ханнары кебек сузылып кереп кенә ят инде, яме? Моны сөенә. Сиңа көлке, миңа нишләргә? Эй, синең ая башың ката. Ана, Бикәнең башы авыртсын. Дөньяда булмаганны. Эдем ыстырамы? Моны өч җир асрап ята бер үзенә. Ә безгә берәү дә юк. Һәр бай бисе шулай итеп кылана башласа, моны безнең ишеләргә ни кала, ә? Көнләшәсең. Әхирәтеңнән көнләшәсең инде, ә? Хатын-кыз шулай инде ул. Эй, ирләр көнләшми инде бер-берсеннән. Син безне яманлап торма. Кем-кем, ә менә син безнең якта булырга тиешсең. Мин аларның, мин ике җенестән дә өстә торам. Мин аларның ыңгай сыйфатларын гына үземә җыйдым. Менә шулай. Эй, инде, күз генә тия күрмәсен инде үзеңә. Бар, анда хуҗаларың десерт көтә. Хезмәтченең эше шулай инде. Бар, тегене алып кил, бар, моны алып кил, җый, пешер, төшер. Ә хезмәтченең дә, хезмәтче дә кеше бит, аның да күңеле бар. Ул да уйлый белә, нәтиҗә ясый. Белмим, минем хезмәтчем юк шул. Ә булдырасың килә шулай бит. И, килмичә, хәлдән генә килми. Сез шулай. Социаль гаделлек турында берни дә аңламыйсыз. И, социаль гаделлек безгә генә кирәк бит ул, Фирдәүскәй. Ә Бикәгә нәрсәгә ул? Аның бит ана өч ире бар. Минем берәү дә юк. Моны сиңа да карап торам да, ялгыз ахыры син дә. Ә мин уйлыйм. Ә син уйлама, шулай яшәү җиңелрәк була. Әһә, уйламаганга күрә ишәкнең өстенә өяләр дә өяләр, өяләр дә өяләр. Ә менә безгә бакчачы кирәк. Менә берәр бакчачы булса, әйтәм, минем эшем шактый җиңеләеп китер ие. Бакчачы булса, эшем дә шактый җиңеләеп китер ие. Фирдәүс, син Әй, Җәгүр, хәзер, хәзер, хәзер алып киләм. Кәсәлә. Нәрсә, сезнең берәр проблемагыз бармы әллә? Юк, минем бер проблемам да. Нәрсә, әле бик боегып утырасыз? Нәрсә, биеп утырыйммы ни? Бикә кайда икән? Эй, белмим. Ул эш белән китте ахырысы. Шушы минутта ул кайтып керүе мөмкин. Министр янында ди бит. Кайсы министр янында икән? Теге автотранспорт министры янындадыр ул. Менә бит. Алар анда зур проблема чишеп утыралардыр әле. Шылтыратып карагыз. Андый вакытта шылтыратырга ярамый. Ә сезнең әти әниләрегез, әби бабаларыгыз да Болгар ягыннанмы ул? Алар 100 еллык шунда күчеп утырганнар. Мең ел элек. Ә сез аны каян беләсез? Менә минем күңелем сизә, мин гел Болгарга тартылам бит үзем. Димәк, генетик хәтер тарта шунда мине. Генетик менә хәтер белән бәхәсләшеп булмый инде ул. Ә сез нигә төн уртасында алайса Болгарны ташлап киттегез, ә? Эш вакытында сезнең бит ялыгыз 2 көннән соң гына. Мәхәббәт кысаларга сыймыймсың инде, ә? Сагындым бит. Иртәгә иртүк китәм мин. Җәгүр, мин сиңа ризыкны ятагыңа алып киләм, ә син монда утырасың. Әйдә инде кер, ят тизрәк ятагыңа. Монда гына калдырсаң да була миңа. Чәй дә ярый инде шунда, бит. Чәй эчмим. Сок китер, Фирдәүс, сок китер. Безнең сүз килеште. Ул мине бердән-бер аңлаган бер кызыкай булып чыкты бу. Ә Бикә? Бикә мине өстән-өстән генә аңлый бит ул. Ләйсән. Юк, юк, миңа бер нәрсә дә кирәкми. Миңа йокларга вакыт инде. Егор Петрович, сез дә кереп ятырсыз, ә, может? Әллә? Кара әле, ятакта ризыклану, бу бит Болгар ханнары кебек супер. Супер? Супер. Әйе. Әйдә, Җәгүр, әйдә. Әйдә кереп кенә ят, әйдә. Юк, юк, ышанмыйм. Кем десяткалары булды бу? Бикә, әйт дөресен. Син минем өстән йөрисеңме? Ой, Аллам, аптыратты бит. Кәбир, синнән башка минем кемем булсын? Синнән башка миңа берәү дә кирәкми. Йөрәгеңне бозма зинһар. Уй, көнчелдә икәнсең. Йөрәк. Йөрәк сизә иде инде ул. Бер ят ис килә. Бер ис тә сизмим. Юылмаган аяк исе килә. Син бигрәк инде. Юылмаган ир-ат аягын гына шундый ис килә. Ләйсән, әйт әле, бар бит ис. Син үзеңнең аягыңны иснәдеңме? Әйе шул. Синеке. Марш ваннага. Кичә генә телдә юынган идем мин. Бар инде дим, бар, ваннага, бар. Бар. Ярар, сезнеңчә булсын. Киемнәрне генә алыштыр. Кермисең? Нигә? Кермисең, бетте, китте. Бикә, синең бу ахирәтең бераз неме? Ләйсән, нәрсә булды сиңа? Кит ишектән. Китмим, бу минем бүлмә. Ялгышасың, кызый. Ана бит синең бүлмә. Юк, син бит үзең миңа шушында яшәргә куштың. Әхирәткәем, сиңа җанымны да бүлеп бирергә ризамын. Әлегә шушында яшәп тор, соңыннан күз күрер дидең бит. Хәзер килеп куып чыгармакчы итәсеңмени? Ярар, дуслыгым шул кадәр генә икән, китәм. Бу бит безнең йоклый торган бүлмә. Бикә нигә аны чит кешегә биреп куйсын, дус дигәч тә. Ана, кунак бүлмәсе бар. Яшә шунда, сине берәү дә кумый. Туктагыз әле, туктагыз. Ярар, синеңчә булсын. Әйткәнмендер бәлки, Кәбир кайтканчы. Тик хәзер син кунак бүлмәсенә күч. Анда охшамаса, ана, тегендә дә бүлмә бар, верандада да йокларга була. Һавасы саф, проблема юк. Проблема бар шул, син аны әлегә белмисең генә. Нинди проблема? Күчмим. Мин монда күнектем. Мин монда күптән күнеккән. Ну, хәзерге хатыннарны, а? Борын төбендә фетнә кубаралар. Кермисең. Мин анда әйберләремне таратып ташланым. Эчке киемнәрем дә шунда. Булмагае. Дипчик белән трусик күрмәгәнмен мин. Яра, яра, аңлашырбыз, соңыннан аңлашырбыз. Ваннада халатың бар, киемнәреңне шунда калдыр. Бар, бар. Яхшы. Мин чыкканда бүлмә азат булсын. Ләйсән, нәрсә булды сиңа? Фирдәвес? Син анда нишлисең? Мин ни? Син әллә көтмәгәндә Ләйсән! Иргә сусадым дигәч тә инде син бигрәк Фирдәвесне дә юлдан яздырдың. Көл, көл, елыйсыларың алды әле. Җәгүр Петрович кайтып төште бит. Ә? Кайда ул? Монда. Шуңа бит Каклаган тавык. Әлдә коткардың, рәхмәт инде, нишлибез инде хәзер? Эй! Минең монда баш җитми. Фирдәвес, нишлибез? Күткә ут капса гына Фирдәвес кирәк. Әйттем мин сиңа, бакчачы алып, бөтен эшне миңа салыйсың, бөтен эшне миңа салыйсың. Соң проблемамыни әле ул монда? Юлларыбыз бакчачы. Ие, система җимерелде. Бер шәп бакчачы эш эзли. Франциядә укып кайткан. Ярар, килсен, иртәгә үк килсен. Кирәк безгә бакчачы, бик кирәк. Шулай гына димәсәң инде. Так. Нишлибез? Былай әйтергә кирәк. Син хәзер генә Җабур Петровичны театрга алып кит. Театрга? Әйе, бүген анда болгарлар турында спектакль. Бармас. Ул бит арып кайткан, мине сагынып. Болгарлар турында дисәң, җәһәннәмнең тишегенә чыгып китә ул. Соң, соңнан нишлибез? Барыбер бит монда кайтасы. Берәй сәбәп тап та утыртып кире Болгарга ебәр. Әйе. Сиңа әйтүе рәхәт тә ул. Сагынып кайткан бит ул. Ике көннән сагынып. Ике көннән сагынып. Ие шул. Эш вакытында тәртип бозып йөрмәсен. Әйе. Тик театрга билетлар булыр микән? Хәзер директорга шалтыратам. Эй, Фирдәвес! Әлдә син бар әле. Синсез нишләр идем икән инде мин? Егор Петровичның костюмын алып килим әле. Менә салып килә. Ләйсән, сез уйлаганыгыз бармы? Яшәү мәгънәсе нәрсәдә? Менә тотылам, тотылдым гына дигәндә тотылды. Кызык, сез берәр кайда укыдыгызмы әллә ул? Моңа укытмыйлар ул. Яши-яши өйрәнәсең шунда. Ашаган белми, тураган белә дип элекке пылхарлар. Әйе, әйе. Ике урын. Әйе. Лоджияда булса билгеләмәгән шәп булыр иде. Әйе, әйе. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Фирдәвес, булдымы? Служебныйдан керәсез. Билетлар вахтада була. Ярый. Бикә? Җәгүр! Синең кайтканыңны белдем дә, йөгереп кайтып җиттем. Куандырыйм әле мин әйтәм Җәгүремне. Мә, киен тизрәк театрга барабыз. Бармыйм мин бер кая да. Минем ял итәсем килә. Соң, театрда ял итәләр бит инде, мәдәни. Киен инде, әйдә, тизрәк. Бер кая да барасым килми минем. Бүген бит анда болгарлар турында спектакль. Кол Гали! Шунда да бармасаң инде болгар бөреңне сукыр бер тиң. Бөтен Уфа шаулый. Бөтен Уфа шаулый. Киен инде тизрәк. Эй, эш рәхәтнең мең михнәте. Хәзер Кемергә ничек итеп аңлатабыз инде? Эй, срочно мәдәният министры чакыртып алды диярбез. Эй, әхирәткәем. Синсез нәрсә эшләр идем икән инде мин? Рәхмәт. Хо-хо-хо! Бу бит үзе артист. Голливуд артисты. Джеки Чан. Сөекле. Без шундый. Сине бит музейларда, театрларда гына күрсәтерлек. Без шундый. Эй, Туктале, тукта, икән, мин бит акчаны пылхарда онытып калдырганмын. Эй, вакланып торма инде, әйдә, әйдә инде. Сандуғашым был, балам. Сағындым. Син? Эй, син мени бу? Тилердеңме әллә син? Мин бит сине Бикә дип торам. Ялганлап тор тагы. Юк, чынлап әйтәм. Әйтәм, караңгыда кайгырып, мине сагынып утырадыр инде. Дисәм, ә монда син? Кайда соң Бикә? Китте, каядыр эш белән. Син дә эштә булырга тиеш түгелсеңмени? Әй. Соңладым мин, базага кертмәделәр. Шуннан перчаткамны да онытып калдырганмын. Сине күргәч, зиһенем бөтенләй таралды да куйды. Эшсез калдыңмыни хәзер? Әй, муен булса, камыт табылыр. Әй, дөресен генә әйткәндә, эшкә бармадым мин, кире борылдым. Ни эшләп алай итте? Әйтәм, өйдә шундый чибәр кыз утырып калды. Рәхәтләнеп сөйләшеп тә булмады. Синең кыяфәтең күз алдыннан китми. Ничек эшкә барырга була инде? Мин гаепле икән, Бикәңә шулай итеп аңлатырсың? Бер күрүдә гашыйк булырга ышанасыңмы син? Эй, йөрмә әле монда, башны каңгыртып. Мин бит сиңа 17 яшьлек кыз түгел. Шуңа күрә эштә булганнарны сөйлим бит инде сиңа. Сине күрү белән башыма нәрсә зыңк итте. Нокдаун. Әйтәм, беттем болай булгач. Моннан котылып булмас. Озакламый нокаут. Эй, кызык адәм икән син. Әй, тагын бер генә кочаклыйм әле. Кит әле. Оятсыз. Бикәнең күзенә шуннан ничек карарсың? Бикә, Бикә. Бикә минем хатын түгел бит. Без анда ярәшкән генә бит әле. Эй, менә сез ирләр шундый инде ул, хыянәтче. Нинди хыянәт булсын? Милләт түгел бит ул. Хыянәт итәргә. Нәрсә? Без ирекле кешеләр ди. Менә үзе кайда йөри икән әле ул? Синең кебек җил куып йөрми, тормыш алып бара ул. Дөнья бездән дә кала. Дөнья малы дуңгыз каны. Төкер син аңа. Тәнеңнең кайнарлыгы һаман кулыңны яндыра. Якын килмә. Авылдан килдем дигәч тә кырак әле мине. Ха. Урып бирә ул сиңа шәһәреңне. Әйе, башта якынрак кил, аннан якынрак ят. Беләбез инде без сезне. Юк, алай димә. Мин андый түгел. Мин чын йөрәктән. Эй, бер үпкәннән чите китерми бит аның, үлгәч бары чери бит ул. Хыялланма. Фирдәүс килеп керсә. Керсә ди. Шүләр! Сытасың бит. Кайда ишеткән бар андый сүзне? Әйдә, тагын бер. Якын килмә, кит оятсыз. Бикәгә әйтеп бирәм мин сине, белдеңме? Әйтерлек нәрсә булды әле? Көчле яздың бит, каршы тормаган булса. Бикә, әйт, әйт Бикәгә. Аңа гаилә кирәкмени? Аңа эш булсын. Һаман эш, һаман акча. Мин андый түгел. Миңа җылы кирәк, гаилә җылысы. Берәү булсын, җылы булсын. Үз тиңемне табасы килгән ие, менә таптым. Тиңмени? Син минем кыяфәткә карама инде. Мин спорт белән шөгыльләнгәнгә шулай күренәм. Мин гади кеше ул. Ә бала чакта әби-бабайларга авылга кайтып йөри торган идем. Бер дә мактанып та йөрмәдем, үзем булып калдым. Бер дә үзгәрмәдем. Эй, үзгәрмичә булмый инде ул. Бокста бит гел башка кыйныйлар. Башка гына түгел, ул бөергә дә, бавырга да арып эләгми ул анда. Ул спорт бит ул, чын, бокс бит ул чын егетләр спорты. Әйе, ул тыйнаклыкка өйрәтә. Мин тыйнак бит бит. Эй, шаккатырдың. Миңа шундый гына тыйнак кына хатын кирәк. Сөйләп бирәм мин сине, белдеңме? Бикә. Бикә бик эре бит ул. Я, әйт сүзеңне. Ике сөйләмим мин. Әллә шул бик оялттың бит әле син мине. Шундый дәрәҗәле кешенең сүз кушканы юк иде ул миңа. Оныттым бит аны сүзне. Эх, без синең белән яшәр идек, яшәр идек. Шундый итеп, шундый итеп. Кайда? Синең торыр урының бармы соң? Бикә бит өшереп куып чыгарасак безне. Югалмыйбыз. Мине беләләр. Хамитов мине белә. Хабиров белән кул бирешкән бар. Ышанмасаң бар сора, пожалуйста. Ышанам. Ни ышанмый ди? Тик шундый атаклы кешеләр бит җилбәзәк булалар. Чәчкәннән чәчкәгә кунып йөргән күбәләк сыман. Юк, мин андый түгел. Миңа берәү булсын, җылы булсын. Менә Бикәгә сөйләп бирәм әле мин сине. Аннан сорармын әле менә синең нинди икәнеңне. Ул сине бик яхшы беләдер. Шул кадәр синең белән яшәгәч. Әйтергә кирәк булыр микән? Китәсемне белсә, Бикә кайгыдан үлә бит. Бикәгә сүзем юк. Ул минем күзгә генә карап тора. Мин булганда аңа бере дә кирәкми. Ну, шулай булгач, яшә рәхәтләнеп, үзе бай, үзе чибәр. Йөрәк бит, йөрәк баш күтәрә. Менә, тотып кара. Ничек тибә. Мин рынокка чыкканда да алай дөпелдәми бит ул йөрәк. Син шаштыңмы әллә ул? Җитәр. Шаярдык. Уеннан уймаш чыкмасын сакын. Тагын. Йөзеңдә ана бүртенеп китте шикелле. Кара әле, башыңа кан сауса, ана тәгәрәп ятып үлсәң монда бикәңә ни әйтермен? Һава җитми шул. Әйдә әле, урам әйләнеп керик. Тышта шундый матур кич бүген. Итәкләшеп кенә йөрик әле. Юк, мин бер кая ла бармыйм. Мин арыдым юл килеп. Әйдә инде култыклашып кына. Юк инде, куркам мин синнән. Якын килсәң, өстемә ташланырга торасың, аш бүре кебек. Тук түгел инде. Әз калды микән? Әй, юк. Иренеңнең тәмен бетерәсем килми. Йөрәгем ашкына, иреккә. Йолдызларга сөйлим әле хисләремне. Берәү белән дә сөйләшмә, йөрәгеңне тыңла. Эй, башына нык кыйнаганнар моны. Мин инде ышкынам бугай. Кәбир ваннадан чыктым әле ул. Юк, нәрсә эшләп яталар ул анда һаман? Ә син әле кем белән сөйләшә идең? Әллә колагыма ишетелдеме? Акылдан язам мин точно. Дөрес ишеткәнсең. Теге Бикәнең боксеры кайтып төште. Ә? Ә кайда ул? Һава суларга чыгып китте шунда. Ой, Алла, хәзер нишлибез инде? Әй, теләсәгез нишләгез. Мин кереп ятам. Әһә, әхирәтеңне шундый авыр вакытта ташлап чыгып китәсеңме? Кияүләр бер-берсе белән сугышып китсәләр, бер-берсенә пычак кадасалар, Бикәне пистолеттан атсалар. Ә кем гаепле? Ятмаска инде монда ирләр гаремы җыеп. Дәвис, чәй керттеңме? Өч кат кайнап, өч кат суынды инде. Безнең бүлмәгә керт әле. Изрәтте булып анны. Бикә мондамы? Юк. Ничек юк? Син безнең бүлмәдән күчкәнсеңдер бит? Әйе, күчтем. Күчкәч, менә бит. Сиңа да яхшы, безгә дә күңелле. Бикә! Юк, аны кичекмәстән мәдәният министры чакыртып алды. Нинди төн уртасына мәдәният министры ул? Юньле кеше күптән йокларга ятты. Юньле кеше төн уртасына мәдәният эзләп йөрми. Анысын инде министр беләдер. Син мине кемгә шутлыйсың? Бикә ул Төн уртасында мәҙәниәт эҙләп йөрөргә ул эшлекле хатын. Ул трай тибеп йөрөргә уның ваҡыты юҡ. Спонсор? Мәҙәниәттә ул ҙур кеше. Ҡуй. Бесәнгә дә шыны китер. Юҡ, миңә кәрәкмәй, мин эсмәйем. Нисек инде, дөрөҫ түгел. Шәйҙән баш тартырға ярамай. Шәй ул кешеләрне бер-береһенә яҡынайта, бер-береһе белән бәйләй. Әйҙә, бар эшендә. Бәйләмәй торһон әле. Мин төнгә ҡаршы шәй эсмәйем. Ҡарап-ҡарап торам да, ҡыҙыҡай, һин күҙҙәреңде ялтырай ауырмайһыңмы? Юҡ, сәп-сәләмәт мин. Борсолмағыҙ, хәҙрәт. Хәҙрәт? Эйе, хәҙрәттән кәм ер юҡ. Ну, хастаны мин алыҫтан күреп торам. Мин бер күреүҙән беләм хастаны. Мына сихыр золомынан хәбәрҙар мин. Аллаға шөкөр. Һине кемдер сихырлаған бит. Өшкөрөргә кәрәк. Әллә күкрәгемә җен оялағанмы? Бик ихтимал, бик ихтимал. Җен белә ул ҡайҙа ояларға. Яҡыныраҡ кил әле. Бар, шәйеңде эш тә кереп ят. Бикә ул тиҙ генә ҡайтмаҫ. Мәҙәниәт ул машина сабыштырыу түгел, бик тиҙ генә булмай. Шулай булғас, ашыҡма ҡайҙа, тырпыр киләсең. Эй. Мин бит күреп торам, күҙҙәреңде ялтырай, һин бит ялғыҙлыҡтан интегәсең. Интекмим бер ҙә, интектермәйһегеҙ. Ай, ай, ҡыҙый. Бастырып оратып бөтәләр инде. Миңә икенсегә ҡатын буласың. Һеҙ нәрсә, шаштығыҙмы әллә барығыҙ ҙа? Ну, был Бикә. Бикә, Бикә нәрсә? Бикә. Бикә килсен әле, мосолман ҡатыны, иншалла. Ай, һай, Бикә бит ул көнләшләрне яратмай. Һин риза булһаң, шул итте ҡалған мин үҙем әкрен-әкрен генә җайлап. Тигеҙләрме? Бик донъяны көйли беләсең икән син, ә? Бикә бит бала таба алмай. Тапмай ҙа. Эйе, ул мал табар, ә мин бала табармынмы? Менә бында ушлы хатын син, ә? Ә мин икенсе буласым килмәй. Борсолма. Балалы ана беренсе була. Бороннан ҡалған. Әле ир балалы табып бирсәң? Бу ниндәй полигамия? Әле Бикә дә беренсе түгелдер әле. Я, Үзбәкстанда нисә хатының ҡалды һинең, ә? Алар шутла күрмәй, алар тола. Йәши беләсең икән син, ә? Ә менә Бикә дә тағын бер ир ияртеп ҡайтса. Нәрсә һөйләйһең һин? Донъяла булмағанны. Нисек Бикә икенсе ирҙе ияртеп ҡайтһын ул? Көлкө бит бу. Бикә ул миңә генә ҡарап тора, күҙемә генә ҡарап тора. Мин уның берҙән-бере. Берәрсен сисеп ҡалсам, шәшелдерәм бит мин аны. Юҡ, мына һин уйлап ҡара әле, мына Бикә тағын берәрсен ияртеп алып ҡайта. Быныһы икенсеһе тип таныштыра. Хаҡың юҡ. Кемдең өйө, шул өйләнә. Әле һин мында кеше йортонда тороп та өҫт-өҫтөнә ҡатын алырға уйлайһың бит әле. Һеҙ бик әшәке кеше икәнһегеҙ. Нәрсә һөйләгән була? Ҡомғанһыҙ мулла? Нәрсә һораған буласың? Тыңлап торҙоң да инде. Юҡ, нахаҡ һүҙ һөйләмә. Үпкәләүем бар. Миңә икенсе ҡатын буласыңмы бит? Жир бит икән. Үҙенең өсөнсө икәнен белмәй бисара. Син һаман да саҡ бул. Ул миңә лә ҡырын-мырын ҡарап ҡуя ул. Ориентациясы буталып китә. Ә нигә? Мин кеше ҡарамаслыҡмы ни? Җәгүр, Егор Петрович, сез бик тиз әйләндегез, Бикә кая? Калды. Җәгүр, ни? Я нәрсә? Чәй кертимме, кефир биримме дип кенә сораган идем. Юк, берни дә кирәкми. Сез туктагыз әле, туктагыз, ни, Егор Петрович. Ни? Ни бар тагын? Бу бүлмәдә хәзер мин яши инем. Әни, бу турыда мин белмим. Ну, Бикә сезгә әйтергә оныткандыр инде. Әйе. Ә мин, ә без? Сез ни, нидә? Фирдәүс бүлмәсендә? Ә? Сиңа Бикә дә әйтте бит инде, сиңа әйтте. Миңа? Синең тәрәзәләр урам якка карый ди, шулаймы? Белмим. Башым әйләнде чисте азакы тапкыр. Ие бит инде, Бикә әйтте, әйтте бит инде. Синең тәрәзәләр урамга карый диде. Аннан дөнья яхшырак күренә диде. Егор Петрович белән дөнья шавын сагындык диде. Тәрәзәгә карап утырырга минем вакытым юк. Мин шау-шуны бөтенләй яратмыйм. Юк, анда бернинди дә шау-шу юк. Анда тып-тыныч бүлмә. Бар әле, бар, урынлаштыр. Ә мин кая китәм? Ну, табырсың шунда. Бар әле, бар, тизрәк йыештырып. Юк, шунда эш буламы? Булмый ул андый эш. Сәер, бүлмә турында миңа Бикә берни эндәшмәде бит, ә? Ә үзе кая калды соң ул? Театрда, тәнәфестә аймырыш булдык. Мин кайтып киттем. Нишләп кайтып киттегез? Ә, пылхарларны дөрес күрсәтмиләр. Ну, дөрес дип инде, аларны кем күргән инде? Пылхарлардан татарлар ясаганнар да бетергәннәр. Пылхарлар ул без. Карап бетерергә иде, бәлки азактан алар чуашка әйләнгәннәр. Баштан булмагач булмый ул. Булды, Җәгүр. Бар, кереп ят. Ой, рәхмәт алайса, керәм инде. Кефир кертимме? Кефир ярый. Бик каты аңнан бит торам. Урат синдә баш. Эй, нишлисең инде? Бер кичкә кер мичкә дигәннәр бит борынгы болгарлар. Күңелем сизә. Бу юлы Бикә судан коры гына котыла алмас. Өчесе дә монда. Акылдан язырсың боларны аймылыш ясап. Ай Алла. Кәбир кайтмадымы ул? Кайтты. Ну, тискәре дә кеше инде. Бер нәрсә әйтмичә кайткан да киткән. Кәбир белән очрашмадылармы? Мин инде монда әллә ниләр уйлап беттем. Юк, Алла саклады әлегә. Мин аны теге Фирдәүснең бүлмәсенә урынлаштырдым. Ул бит читтәрәк. Эй, әхирәткәем, син булмасаң мин нишләр идем? Дөрләп янган идем бит инде. Кирегә килә дә тора бүген әллә нәрсәсенә. Эй, әле теге Бикә! Бикә, мин сиңа әйтеп утырам мин. Тормады, аны бит йөрәге тотты. Әйдә, Алла. Валидолны дару китер, Фирдәүс, Фирдәүс, дару. Син нигә эштә түгел? Чукынып китсен эше. Мин яратам. Шуны әйтергә дип эштән качтыңмы? Ә мин сине дә яратам. Нәрсә сөйли бу? Мин сине хөрмәт иткән кебек яратам. Ну, Рәниф, күрмисеңме ни? Бик авырый бит. Сөйләмә. Без бит дус булып калабыз. Мин ышанам, син мине беләсең. Мөниф, җитәр инде, җитәр. Юк, юк. Сөйләсен. Беткәнче сөйләсен. Әле мин урамда йөреп кердем. Озак кына күккә карап тордым. Анда йолдызлар. Мин йолдызларны күптән күргәнем юк иде. Алар күз кыса. Нәрсәдер әйтергә телиләр. Шул вакытта минем башыма суккан кебек булды. Без бит яши белмибез. Без дөрес яшәмибез. Ә гомер үтә. Бездән соң нәрсә кала? Аңлашылды. Син нигә эштә түгел? Йолдызлар мыш килә. Ә без өскә күтәрелеп тә карамыйбыз. Сантый! Иртәгә бит сине эшеңнән куалар. Йолдыз сана бери. Аяк астыңа кара бире. Абынып тәгәрәмәс өчен. Теләсәң нишлә. Мин гашыйк булдым. Нәрсә сөйли ул? Җайлап сөйлә әле. Мин бәйләргә булдым. Бәйләргә. Тик син ачуланма. Мин менә шул Ләйсәнне яратам. Син аны үзең беләсең. Ләйсән! Дөресме бу? Дурдом. Бикә, ышан, минем монда бернинди дә катнашым юк. Аны беренче күргәндә үк башымда нәрсә зыңк итте. Йөрәк дөп-дөп. Әйтәм, бетте бу. Теге ни? Мәхәббәт. Башын әйләндердең тәмам. Менә йөр син дус дип. Борын төбеннән иреңне алып китәләр. Ерткычлар заманы. Дус та юк, туган да юк. Һәрберсе үзенә үзенә. Куенымда елан асраганмын икән. Бикә, нигә син мине шулай мыскыл итәсең, ә? Кирәкми берегез дә, китәм мин. Бикә, кара әле. Тотылдым дигәндә котылу бит бу. Ни сөйлисең? Ир бирү, җан бирү диләр бит. Җанымны тартып алалар. Без бит дус булып калабыз. Җитте! Күземә күренмәгез! Нәрсә булды? Кем тавыш? Бикә, син тавышланасыңмы? Тавышланырсың монда! Күзгә карап талыйлар! Шушымы? Кем шушымы? Талаучы. Син кем? Син бүлмәдә нишлисең? Бикә, бу йолкыш кем ул? Бу Ләйсәннең ярәшкәне. Яшьләр өлгер. Фирдәвес! Ләйсәнне чакыр. Башка юл юк, Бикә. Ләйсән! Ләйсән! Нинди йолкыш бу? Бикә, кем Миннән ул бу? сиңа ни кирәк? Әхирәткәем, кызып киткәнмен. Гафу ит. Менә сиңа кияү, рәхәтен күр. Әй, әттә генәсе. Күңелеңдә син генә, син генә. Кыланмышлары бит алар. Сез мине кем дип белдегез ул, ә? Ләйсән, дусмы син, юкмы? Күреп торасың бит. Сезгә өйләнешергә кирәк. Хәзер үк. Андый эшне сузмавың хәерлерәк икән. Аа. Белмим инде мин, ни әйтергә дә белмим ул. Ни әйтәсең? Уңдың син ирдән. Кем өйләнә? Ну, кызый авылдаш, син бик шома булып чыктың, а? Бүген генә килдем дидең. Ҡасан табыштығыҙ әле уже? Мөхәббәт. Бикә. Үрнәк алырға кәрәк уларҙан. Ә беҙ һинең менән һаман кейәү ҙә кәләш. Кем? Нәрсә һинең был йолҡош? Ауыҙың емерәм бит. Нисек Ғазауи? Туҡтағыҙ! Мин белеп һөйләйем. Хаҡым бар. Бикә ул минең кәләш иде. Иде шул. Иде. Син хәҙер Ләйсәннеке. Ләйсән синеке булды. Ну, бу татарның ваҡлығы ваҡланма. Син, Ләйсән, Рәнифкә кейәүгә сығырға теләйһеңме? Син теләгәс. Син Ләйсәнне кәләш итеп алырға теләйһеңме? Өзелеп. Соң икәүсе дә риза. Кәбир, син бит никах уҡый беләсең? Уҡырбыҙ ҙа ул. Әле хәл итәсе мәсьәләләр бар бит. Хәл итербеҙ. Син уҡыуыңды ғына бел. Син кем? Мәһәрең бармы? Булыр, булыр. Сәҙәҡәсе ҙә мул булыр, уҡы. Һин кем әле? Исеме? Олег Низамович. Син нигә бик алай ашыҡ-пошыҡ өйләнергә булдың әле? Синең унда ни эшең бар әле? Син кем әле ул? Мин. Син ауыҙың шамалашҡа кәтли тосың. Үтерәләр, ой Алла, ой Алла, Алла. Җитте! Ой Алла, Алла. Рәниф, яҡшылап тыңла. Менә беҙ Ләйсән белән һөйләштек тә, Ләйсән әйтә. Минем Рәнифкә ғишҡым төштө ди. Мин ансыз йәшәй алмыйм ди. Мин инде йөрәгемдән өзеп риза булдым. Ул бит минем иң яҡын дуҫтым, шулай бит, Ләйсән? Эйе, эйе. Шуңа никах уҡырға дип менә бу мулланы шаҡырттым. Тик кенә ят! Мине яратмыйсың. Менә йолҡош яратмаҫһың бит инде. Таный беләсең син кешене. Эй, сатасың. Эйе, шундай ул. Тор. Кем әле? Уҡы белгәнеңде. Кем әле? Хәҙер, хәҙер, бисмилла. Син. Низам улы. Нәжип улы. Низам улы мин. Низам улы. Бағамыз. Исемеңде атау кәрәк булыр, йә. Исемең кем әле? Ләйсән. Атаңның исеме кем? Марсил, Марсил. Марсил ҡыҙы Ләйсән. Син быға сығырға ризаһыңмы? Сыға инде, сыға, ҡая барсын ул? Син Нәжип улы. Низам улы тинем бит. Низам улы, эйе. Марсил ҡыҙы Ләйсәнне алырға ризаһыңмы? Эх, риза. Так. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әғузу биллахи минәш-шайтанир-рajim. Әғузу биллахи алхамдулиллахи. Фирдәүес ҡая булды ул? Эй, ул бәхетле. Аңа кейәүгә сығырға кәрәкмәй. Мәһәр ти, мәһәр ти. Аллаһу акбар. Мә, күңелең булсын сәкер. Ләйсән, монсы хәҙер синеке. Нәрсә бу? Туй Бүләге. Ҡарағыҙ. Әйҙәгеҙ әле ашханәгә. Шампанскийсыз булмай бында. Фирҙәүес! Фирҙәүес! Тыңлайым һәм буйһонам. Рәниф өйләнде. Ләйсән кейәүгә сыҡты. Ҙур шатлыҡ инде был беҙҙең өсөн. Әйҙәгеҙ ашханәгә, әйҙәгеҙ. Әйҙә, әйҙә. Туйҙым. Туйҙым, туйҙым. Минең дә бәхетле буласым килә. Ҡайсыһы юҡ инде тағы? Кем тинең әле үҙеңде? Әлинә, мин Аҡсубайҙан. Әйбәт һин. Нәрсә? Ниндәй җилләр ташлады инде үҙеңде был яҡҡа тим? Әйттем бит, иремде эҙләйем. Нигә аны бында эҙләргә булдың? Мин шундай җир тишегенән эҙләп табам. Ҡайҙа ул? Кем? Кәбир. Нигә ул сиңа? Мына әкәмәт, шуны ла белмәйһеңме ни? Ирләр нигә кәрәк? Син әллә нинди генә түгелме соң ул? Нинди? Нинди дип инде? Үзең беләсең дә. Ҡайҙа ул? Юҡ ул мында. Дөрөҫөн әйт. Хәҙер барлыҡ донъябыҙны тентеп сығам. Һин нигә ул ҡасҡан иреңде эҙләп йөрөйһөң? Ту, дәрәжәңде төшөрөп Кәбир кем дә, һин кем? Мына, көҙгөҙән ҡара әле үҙеңде. Шушындай сибәрлегең белән. Дөрөҫ. Бар инде сибәрлек. Ну? Сайраны бит ҡолаҡ төбөндә. Өрмәгән ергә ултыртмам имеш. Аяҡ аҫтында туҙан булырмын имеш. Китте лә юғалды. Ҡайҙа ул? Һин кемсең ул? Һин әллә ниндәй генә түгелме соң ул? Эх, мать тетей. Ир мин, ир, бына. Күрҙеңме? Әйҙә бейебеҙ. Әйҙә бейебеҙ. Һин бер күрүҙә ғашиҡ булғанға ышанаһыңмы? Һеҙ барығыҙ ҙа бер төрлө. Тағын шул балыҡ башы. Түгел. Һин миңә тиҙҙән Алина ышанырһың. Тәби. Әйҙә киттек бынан. Ҡайҙа китәбеҙ? Йыраҡҡа, диңгеҙгә. Мин һинең аяҡ аҫтыңда туҙан булырмын. Өрмәгән ергә ултыртмам. Тағын шул балыҡ башы. Ә һин чынлап та бер күрүҙә ғашиҡ булыуға ышанаһыңмы? Соң, егетме мин түгелме? Әйҙә бейебеҙ. Кит, шаштыңмы әллә? Ҡайҙа китәбеҙ? Әйттем бит инде, йыраҡҡа, диңгеҙгә китәбеҙ. Соң, ризамы? Фирҙәүес! Ҡайҙа юғалдың һин? Ни? Кем был? Баҡсасы. Был беҙҙең босс. Иҫәнмеһегеҙ? Ни хәлдәһегеҙ? Баҡсасы? Әй. Ҡатын-ҡыҙ баҡсашыны беренсегә күрәм мин. Әй, ҡатын-ҡыҙҙың кермәгән тишеге юҡ бит аның. Фран, исемең нисек әле, Иркәм? Мин Әлинә. Францияҙа уҡып ҡайттым тиһеңме? Шершеляфам. Шершеляфам. Ярай, хәҙер һөйләшеп торорға ваҡытым юҡ. Бар, хужалыҡны күрһәт, баҡсаны күрһәт, бар. Һуңынан һөйләшербеҙ, бар. Әйҙә, бәғеркәй. Ана. Ох, киттек. Ну, Фирҙүк. Әлинә? Шаҡ ҡатырҙың әле һин мине. Яңылышты ул, яңылышты. Ғәфү итегеҙ, мин һеҙҙе белмәйем. Һәм белергә лә теләмәйем. Егет икән, эй. Һин был ҡатынды беләһеңме ни? Юҡ, юҡ, ялғышҡанмы? Ялғышҡан. Никах уҡыған булғандар. Уларҙы иҫтә тотоп бөтөп буламы ни? Йә, иҫеңә төшөр әле, иҫеңә төшөр әле. Эй, Рәниф, юҡ белән башыңды ҡатырма инде. Һин бит хәҙер минеке, бер кемгә лә бирмәйем. Әнисе, Син дә минеке. Эх, хәҙер йәшибеҙ. 3 йәштән бокста өйрәтә башлайым. Кемне? Малайны. Син тумаған тайның билен сындыра күрмә. Син аңа борсолма. Орлығы Бохарала тығылам. Ә ҡыҙ булса? Ҡыҙ булса да ярай. Ана теге Мөхәммәт Алиның ҡыҙы Ләйлә донъя чемпионы булды бит. Алайса син дә боксермын. Мин инде ул чын боксер. Шикләнәсеңме әллә? Баягырак шикләнгән, бер хок җитте. Фирдәвес тә боксер. Әтү син балерон. Аңламадым. Аяғың кәкре ди. Беләсеңме? Боксчы кем була ул? Я. Ул салкын акыллы, кайнар йөрәкле, тимер йодрыклы була. Ә син Фирдәүс дисең. Фирдәүс, Фирдәүс. Менә шулай да була икән ул. Шәшләр шәшкә бәйләнсә. О, монда инде байрам, а? Без сезгә иртәнчәге кузгалырга булгачтын эндәшмәгән идек. Безнең шау-шуга уяндыгызмы? Гафу итегез. Батташ, монда нинди коштан? Тарих фәннәре кандидаты, болгарлар буенча бик зур галим. Батташ, без бит инде болгарлар. Сез татарлар. Тирән аңлашасыз. Бикә ханым, мин китәм. Егор Петрович. Менә Ләйсән шушы Рәнифкә кияүгә чыкты. Рәниф, таныш булыгыз. Ие, монсы Кәбир, мулла булырлык кеше. Яңа гына никах укыды. Бикә ханым, кайткач та әйтергә җаем чыкмады. Мин китәм бөтенләйгә. Алай димәгез, бөтенләйгә димәгез. Такси чакырдыңмы соң? Мәдәният дигәнегез шул түгелме? Тарихчы диделәр бит инде сиңа. Тарихчыга монда ни калган? Гафу ит, Бикә. Мин бит Шупашкарга очам 2 сәгатьтән. Син шуның өчен кайттыңмыни? Транзит. Әйе, кайткач та әйтергә җай чыкмады бит. Наташа дигән кыз белән танышкан идек без симфозиямдә. Менә хәзер үзе чакыра. Кил ди. Монда бит сезнең әллә нәрсә ыгы-зыгы монда сезнең. Кем соң ул Наташа? Наташа ул чын чуваш кызы. Үзе безнеке. Ул мине чакыра, кил ди. Бетерде ул мине. Сиңа кияүгә чыгарга риза ди. Элек доктор булсаң гына чыгам дигән иде. Хәзер болай да чыгам ди. Кайчан соң ул элек? 1 ел элек. Һәм син 1 ел буе? Ие. Бикә, син мине гафу итәрсеңме, белмим. Аңларсың әле. Силәгенә күрә капкасы дип башкаралар, беләсеңме син? Наташа ул шундый чибәр, ягымлы. Менә мине чакыра. Сау булып торыгыз. Сезгә кем кирәк инде тагын? Без бит аның менән бергә укынык, тарихчы, бер төркемдә укыдык. Ә нигә ул сүз саен гафу үтенә ул? Интеллигентный чөнки, зыялы. Бикә, нигә ул синнән гафу үтенә ул бер туктаусыз? Гыйбрәт өчен. Бит тунап торма инде, зинһар, төн уртасында. Әйдә киттек, аңлатырмын. Миңа да йокларга вакыт. Ә мин исем? Кереп керәсең, кереп керәсең. Браво! Мына бу безнең холл. Монысы инде минең бүлмәм. Монда кунаклар бүлмәсе, бакчага чыккан юл. Монда инде кияүләр бүлмәсе, хәзер бер генә кияү калды, Аллага шөкер. Кухня, ванна. О, безгә дип кенә монда шампанский калдырганнар. Үзебез өчен, безнең киләчәк өчен. Мерси, Баку! Дөресен генә әйткәндә, Алинә, хәзер безнең киләчәк, бу өй безнең кулда. Киләчәк тә безнең кулда. Ә син бит диңгезгә китәм дидең. Синең белән мин сугышка барырга да риза. Ә син мине ташлап качмассыңмы? Үз бәхетемне ташлап китәргә мине кем дип беләсең? Силәви.